Күндү Амма нэһилиэгин олохтоохторо, билигин бу биһиги Аммабыт биир кэрэ бэлиэ ытыктанар сиригэр кэлэн турабыт. Амма Олимп диэн стадиоҥҥа манна билигин аҕыйах мүнүүтэнэн нэһилиэктэр икки ардыларыгар комплексын спартакиада зачетугар киирэр сүүрүү буолаары турар. Кыттааччылар элбэхтэр, тэрээһин буолбатаҕа сүрдээҕин көстөр диэххэ сөп. Бүтэһик эстафеталар 2018 сыллаахха буолбуттара. Онтон бу дьэ түөрт, почти түөрт сыл буолан баран тэрээһиннэр хаҕаланан эрэллэр. Үһүс эстафетабыт Амма олоҕун хаһыатын бирииһигэр ыытыллар. Кэлэр сылга Ити курдук Амма Лоо хаһыат бирииһигэр ыытыллыбыт эрбии биитин курдук эрийсиилээх, сүрдээх тыҥааһыннаах эстафета түмүгэр Амма хамаандата эрэллээхтик бастаата уонна көһө сылдьар кубогынан итиэннэ Амма Лоо хаһыакка бу сыл иккис аҥарыгар босхо сурутуу сертификаттарынан наҕараадаланна. Бүгүн үчүгэй баайы эстафета буолла, уонна погода үчүгэй туран биэрдэ. Эстафета буола тэрилтэлэринэн уонна бу улуусунай буолла между наслегами. Хата тэрилтэлэр бары нэһилиэктэр бары кэлбиттэр үчүгэй баайы. Төрт этап опция буолла. Ото биһи командабыт буоллаҕына икки ветеран, ото уонна икки үс түөс үс бар. Ото командабыт олох үчүгэй бастыгыта олох бастыыбыт диэн эрэллээх этибит уолаттарбыт олох сборная МГИ республика чемпионнара бааллар. Маркин Айтал бу хотурдаата сбортан кэлбитэ. Улахан эрэрбит киниэтэ, олох улахан, куруук улахан аҕаарынан хаалларбыта. Бары да үчүгэй сүүрдүбүт. Май эстафетатыгар биһиги бу бэлэмнэммит команда туруораммыт барыта бу олохтоох состав бу спорт инструкторбыт Захаров Сергей Алквиадович бу детсад воспитателя Айсена Ермолаева балыһа балыһа сиэстэрэтэ Неустроева Саския бу эмиэ детсад үлэһитэ Ноговицына Туяра уонна олохтоох баһаарынай служба сотруднига Николаев Алексей олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһитэ Ильин Василий ветераммыт төрдүн бэстэн үө сүүрдэ баһаарынай сулууспа сотруднига бу Дьосковский Леонид уонна бу эмиэ баһаарынай сулууспа сотруднига Сокольников Авраам уонна мин бу оскуола директора Шишигин Александр сүүрдүм уонна бу биһиги физкультурабыт учуутала бэйэтэ сүүрүү дисциплинатынан бу оҕолору дьарыктыыр Дьячковская Марфа То биһи бу бүгүн хайаан да кыайырдыы кэлбиппит, онно бу иккис буолбутугар сүрдээн үөрдүбүт. Уопсайа бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ 12 команда нэһилиэк кэлэн кытынна, 13 нэһилиэк алхас. Бу иннинэ биһиги үһүс миэстэ буола сылдьыбыппыт. Чолокоттон бу стадиоҥҥа убакка эрэ улууса булар этэ. Билигин бу наһаа үчүгэй стадион туох барыта туох баар сүүрүүгэ условия барыта баар. Онон бу киһи эрэ сүүрүөх кэриэтэ. Бу специально былырыҥҥыттан баар волейбол хамаандатыгар миэстэлэһэммит депутаттар кинилэр улуус депутаттара кинилэр бастааммыт манна биһи улуус нэһилиэкпит администрация поддержкалаан бу маннык барыбытыгар сборнай таҥас тиктэрбиттэрэ. Хоо оло дьарыкпыт суох бэйэбит бу ким хайдах кыахтааҕынан отон хин биир бары таах мээнэ сылдьыбат дьоннор хин биир бары спорка залга хин биир күн аайы сылдьабыт. Хайыһарга эрэ буолбакка волейболга даҕаны бу сүүрүүгэ даҕаны уопсай спорт элбэх хайысхатыгар биһиги сүрдээҕин диэн дьарыктанабыт уонна күрэхтэһэбит. Биһи Чакыр нэһилиэгин хамаандата. Мин бу хаҥарааччы Александра Варчамен диэммин. Уонна бу эстафета кыттыбыттар хаҥастан уҥа Архипова Инга, Федорова Дария, Оконечников Роман, Оконечникова Надя, Антипин Родион, Бессонова Гульнара, Павлов Яков уонна Петров Григорий. Ото тэрин мустаммыт киирэн улахан дэриэбинэлэргэ кытта киирсэн атын үс үс киирдибит кыра дэриэбинэни кытта бастаатахпыт дьэ. Ол курдук отто уонна барыгытыгар кэлбит бу баай бырааһынньыктарынан итии истиҥ эҕэрдэ бары дьоллоох доруобай буолун.